paub tias cov lus ntawd hais rau leej twg no ces nws tsis nco qab muab tig rau nws tus kheej ces tsis pom Vajtswv txoj kev tiv thaiv yus no xwb mas. Li ntawd cia phauj hais kom kawg phauj li ib ntsis peb mam li mus rau zaj. Cas koj tsis txawj khwv rau koj niam tau tau lus khaws tshuaj thiab koj noj. Seej seej xwb os tij me nquab no. Tshuav qhov los hauv tsev xwb. Yog kuv tseem muaj caij tham ces koj tsis tham ces kuv yuav rov qab mus tham rau tshooj 91 ntawm no ib qho rau cov no kom lawv nkag siab me ntsis os. Ntawv Nkauj tshooj 91 mas yog ib yam rau nej saib na, me nquab mas peb yuav tsum pom lub ntsiab pom meej tiag tiag peb thiaj li to taub. Rau qhov hais tias Vajtswv mas nws hais zoo kawg nkaus li rau peb. Peb pheej tsis paub hais tias hais rau leej twg no na. Ces thawj thawj nqe kuv yuav hais me ntsis ntawm nqe 1 nqe 2 xwb os, ces nej peb zoo hais tias tus uas mus cawm siav rau ntawm tus Tswv na. Ib khub ib tug nyob pub tom no, tus tom no los thiab. Ua nrad lauj. Ntawm nag hmo kuv twb tham zaj no rau, peb tham ib hnub mas yog zaj no rau uas tus muam niam huam tsav thiab tus niam ntxawm Soob uas Ntsais Lias nkawd ib hnub li os. Tiam sis mas hnub no ces tshuav nej ib co tsis tshua tau nkag siab thiab ne yom, ces kuv rov qab muab hais me ntsis hais tias Tsis yog, peb muaj ib phau tseem tshiab tshaj phau no lawm thiab, rau qhov lawv muab kho dua tshiab hlo lawm, nyuam qhuav kho rau 2000 tawm xyoo los no, 2004 2005 los no xwb na, ces cov no ces lawv tseem kho. Phau kuv nyeem nyeem thiab tus phau no xwb lauj, tsis pom lauj. Yog nyeem phau ntawd thiab, phau qub mas nws hais li no, tus uas mus cawm siav ntawm nws yuav, Vajtswv yuav pab kom dim ntawm tej kab mob kev tuag tib si. Sab sab sab, twb los los hauv tsev tiag tiag li os. Ces peb saib kiag qhov no xwb ces peb twb tig rau peb tus kheej nyob ntawm qhov rooj no, sab nquab, thiab nyob hauv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus txoj kev tiv thaiv lawm mas thiaj li hais tau hais tias koj yog kuv tus Vajtswv, yog tus tsom kwm kuv, kuv cia siab rau koj. Thaum hais tau li no lawm no ces nqe 3 mus rau nram thoob plaws nqe 16 tias Vajtswv yog tus tiv thaiv, tiv thaiv, tiv thaiv, tiv thaiv, tiv thaiv li no lauj. Ces neeg yuav tuag txhiab vam leej ntawm koj ib sab los yeej tsis muaj dab tsi raug koj, vim koj tus Vajtswv yog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus, yog tus tiv thaiv koj, yog tus tsom kwm koj, yog tus pab koj, yog tus cawm koj dim, yog thaum twg, nqe 15 na, nqe 13 tso, kuv muab nqe 13, muab nqe 13 rau peb hais tias txhua yam mas tiv thaiv xwb na. Tab sis nqe 13 mas hais tias koj yuav tsuj ntiag tsov ntxhuav thiab nab, txawm yog tej tsov ntxhuav uas tsiv heev thiab tej nab uas muaj taug los koj yuav muab tsuj nthi rau hauv qab xib taws na. Tsov ntxhuav thiab nab, tej tsov ntxhuav tsiv yog dab tsi na? Dab ntxwg nyoog nkaus xwb mog. Vajtswv tsom kwm koj, Vajtswv pub cai rau koj, Vajtswv pub hwj chim rau koj, koj xam maj tsuj tau dab ntxwg nyoog ntsoog ntxaws ntawm koj lub qab xib taws no na. Peb hnav Vajtswv tej cuab yeej, peb rau nkawm khau txoj moo zoo, peb tsuj tsis ntshai hlo li ntag. Yog tias peb nkag siab li no lawm mas peb tsis ntshai dab li os. Tseem muaj dab tsi tshwm sim tuaj me, ntes kiag khi kiag cab kiag tsuj kiag xwb ntag. Muab thiab nyob hauv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus txoj kev tiv thaiv lawm mas thiaj li hais tau hais tias koj yog kuv tus Vajtswv, yog tus tsom kwm kuv, kuv cia siab rau koj. Thaum hais tau li no lawm no ces Nqe 3 mus rau nram thoob plaws nqe 16 tias Vajtswv yog tus tiv thaiv, tiv thaiv, tiv thaiv, tiv thaiv, tiv thaiv li no lauj. Ces neeg yuav tuag txhiab vam leej ntawm koj ib sab los yeej tsis muaj dab tsi raug koj, vim koj tus Vajtswv yog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus, yog tus tiv thaiv koj, yog tus tsom kwm koj, yog tus pab koj, yog tus cawm koj dim, yog thaum twg. Nqe 15 na. Nqe 13 tso, kuv muab nqe 13, kuv muab nqe 13 rau peb hais tias txhua yam mas tiv thaiv xwb na. Tab sis nqe 13 mas hais tias koj yuav tsuj ntiag tsov ntxhuav thiab nab, txawm yog tej tsov ntxhuav uas tsiv heev thiab tej nab uas muaj taug los koj yuav muab tsuj nthi rau hauv qab xib taws na. Tsov ntxhuav thiab nab, tej tsov ntxhuav tsiv yog dab tsi na? Dab ntxwg nyoog nkaus xwb mog. Vajtswv tsom kwm koj, Vajtswv pub cai rau koj, Vajtswv pub hwj chim rau koj, koj xam maj tsuj tau dab ntxwg nyoog ntsoog ntxaws ntawm koj lub qab xib taws no na. Peb hnav Vajtswv tej cuab yeej, peb rau nkawm khau txoj moo zoo, peb tsuj tsis ntshai hlo li ntag. Yog tias peb nkag siab li no lawm mas peb tsis ntshai dab li os. Tseem muaj dab tsi tshwm sim tuaj me, ntes kiag khi kiag cab kiag tsuj kiag xwb ntag.